Hello! Naami dire karon sa London Bridge. Kuya langga. Oh, naay nagwashing to sa unahan oh. Indutay kaligo sa ubos oy. Asa ni dapita diri? Ha? Asa gini diri dapita? Kuan siya kanang boundary sa Santa Cruz ug Bukong. Santa Cruz ni siya nga part. Kisay gusto mulaag dire, pwede mo mag-picnic dire oh. Oh. Daghang kayang nagwashing og motor to sa ubos oh. Nagwashing og motor, largo picnic. Nindot kay ning suba karon kay ting init man gud nya mabaw kayo. Lami kay managa, nindot kay managa dire. So kani nga bridge mulusot ni siya sa Bukong padulong sa Bulacan. Kani nya na resort ani dinhi pud sa unahan. Nindot kay nga resort. Dumduman na lang niya og makaanhi mo dire, na gitawag dire og Adski Resort. So nang laag mo dire, kuyog si Rapunzel oh.